Iyo. Oi. Ma tali anjiang dah siko. Ako di baliak diru di tanah. Lah bapanggang lo. Uda ka pai kama, pai baburu. Iyo, pai baburu, sudah den bali 600 ribu patang ah. Ha, ndak ado nampak dah lah. Eh, ya, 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 tapi lah bajanji ka Pak Iraun. Oi, Pak Iraun, den ka Pak Iraun lah. Ajo lupak potong lah. Ah, cari ikua baretek-retek dia. Sanenek tingga ikua lai. Uda mancari tali anjiang. Iyo, 6 juta den bali. Bapaket ka Jawa batambah. Ah, teci nan lah tingga 600 lai. Alah, bapawian ka baruak Uda. Allah, Allah, ya. Baa bantuak baruak tu bakalanjiang lah. Apatiak lah dia, nak rami dia di baruak dah. Bialah den pai lu. Bialah jalan raya den pai buru lai.